ko dei, pu pu bodi. La pherere puke puke hedi anta Karbi atum aphan nangkipu hai alangli. Kali lo alangli. Bongali aphan pu hai he. Bihari aphan pu hai he. Munna Chauhan pu inut do la, rickshaw thela ke kedo abang la aphan nangpu hai he. Ya Allah. Lasi, la nephan, neliphan. Langpi, langpi junji avarsai aphan pi pulo council pen ring pilo. Hum pharo bak doma. Oh, hum pharo bak aring pilo. Anke kopilo nangkemanthu abangke Mohon Tisso akehai atum abangsi contract kadokave enlo, amat aring abang hutlo, langlongle pu amat pijutkok. Puthedet. Puthot dordelang pulo, ako tangka pithulilo council pen, la ta ako langlongle pu pijutkok. Lasi hala keduk kelak. No autonomous state. Sang imu dak kethanji aphan neli ington, kita keklem neli. Lapen ington noi. Neli pini labangso amei, labangso a-media, labangso pachini media kelang lo pensi, lasi labangso sang kethan abangke non tarik isi pen abangke nangtum ingthan dino. Jongsi kangthan lo nangte jail kedam aphan nangtum kisik dino. Neli lasi pachinidunlo, lasi kadokave aphan neli choningrilo, alem tin along tame cherok tok pedo noi, non ke online do-er apot, sang ke lake online along koson ateng ma laso ateng si sang kipulang. Lasi nangtum media atum ta labangso alam abangke, non sang ipi ke alem tin along ta arju noi. Kopine akesung do pode nelitum aphan pu nangtum media atum. Dak sang than et sar noi, itum aphan than noi, laso ateng pen itum, alangtum aphan itum case tame. Neli labangso langhi nangtheklong lapen birta longlo, sang kethan pu alam abangke dak neli arjulong. Lasi sang kethan ke lake LAMPS atum ta authority ave, komane dealer atum ta authority ave. Athe government pen ke anuttin a-family atum aphan ta inut inut along lingkok abangke lake government pensi lake, Indian government pensi lake sanction tanglo, lake tangdak ta la arong isi alam tanglo. Food Security Act pu alam do. Halaso Act ateng pensi alangphan linpo de linpo pivet nangji. Lapen alanglitum sang kethan nangji authority alangtum aphan pipe. Dak ke Tuliram Ronghang ta authority pipe, komane ta authority pipe. Lapen alangtum pulo sang kethanji ke ajakong ave, lapen isi alam neli puji abangke dak lang ho. Te sang abangke lake keduk kelak aphan sang than longle. Athe neli pharman noi majok aphan neli sang. Halaso sang kethan a-right komatsi hukum kipilo. Laso abangsi non LAMPS dak langhin lam sungkan neli pachini kanglo. Jongsi nangtum media atum non sang kipi arni homri dun noi, lapen arju dun noi alangtum aphan. Je nangtum aphan sang kethan komatlo hukum nangkipi. Alangtum nangthak tahai. Nangtum aphan nangthak tahai media atum aphan sitame. Je nelitum ta chonangkok ipu. Are, nangtum commission do. Nangtum ene ke LAMPS bibe dak isi a-commission do nang sang kevan sang kejor ke. Dak ke akejoi le alangtum sang kejor kali. Alangtum aphan commission do government pen. Halaso commission si alangtum aphan pilo gente. Komatlo keduk kelak sang alangtum aphan pilo ke. Lasi alangtum lo bosta kerak ta hok pine dokok-i. Te plain district along bosta rak lo mate. Plain district ta bosta pensi vanlo. Kopine ting pen le kevan kalilo gente. Lasi neli non kepachini abangke, jongsi sang kethan jongsi non labangso tarik isi pen chiklo jonthom aphan sang nangkele ahut jongsi langhin a-LAMPS noi, Phuloni a-LAMPS noi, Tarabasa a-LAMPS noi, sang kethan abangke alangtum ington nang. Jongsi ingtonte pulo tangte nelitum ke jail kethai aphan abangke chisik ding. Lapen nangli ning choi nangne lake. Dak komane donrap dokok thai, aron along ke donrap pu alam ave. Aron along ke donrap ave. A-section along ke donrap ave. Dak minister ta ave, ajakong ave. Komane MP ta ajakong ave. Ajakong di arnam so. Arnam ke koson nang keniman. Lasi labangso aron jongsi sang kachonghu sang kethan ajakong pen jongsi nelitum kethan jongsi nelitum non la tarik isi pen jongsi report non nangkelong pulo tangte nelitum case kipidam aphan ke itum sik ding, itum awareness ta pithailo. Lasi non nelitum a-workers atum tame APHLC workers ta chisik dinglo. Komat masi sang kethan dun ma labangke alanglitum chematha non. Je nelitum jail si dun nangji ma, ba nelitum mesen nelitum choklem nangji ma, hala abang latum chematha nang. Lasi non nangtum media atum ta arjuhai nangpo. Je nanglitum sang kethanji konat a-right lo, konat pensi latum sang kethan lo, koso aron pen lo. Ma nangtum circular do ma pu nangtum ta arjumelo. Lasi alangtum circular ke ave, alangtum ta arai ave sang thanji abangke. Lasi laso sang kethan abangke Karbi Anglong corruption kethenei ke lake LAMPS along ta isi lo. Keduk kelak asang tu than pensi BJP kepangtangji pu alangtum. Keduk kelak asang ta than pensi BJP kepangtangji pu alangtum klem. Labangke nangli mang hemanri, LAMPS along kedo members, a secretary, a chairman atum ta nangli mang hemanri. Dak Karbi Anglong. Itum BJP atum pubom. Development, development, development pubom. Seta lake ilitum theklonglo, lahei kapachobei saiselo. Lam jongjong lake rat atum aphan pachobei. Lake amethang atumsi develop chot anat. Rong bethe ke tovar ta ave. Lang kejunji aphan ta ave. Lapen ke electricity ta ave. Lapen community hall ta kenangji athai abangke ave. Hala thangbak besi stadium kim baret. Hadak meeting ta jok ta dodamde lason akam si keklem. La apot lake backward piklo, develop le pu abang itum chini pamelo, inghan nernok eno ekeng pen ta damno la Jaipong hithi along ante. Lake develop kalidetlo, netum lake, lasi netum pubomlo labangso a BJP ke, lake Bongo Sena arideng si dolo apot, laphan thu ke terek vek nangpo, perem vek nangpo. Ai Karbi atum arideng la council chevanthu vek nangji. Karbi atum arideng chevanthuji pulo tangte BJP atum ke un-elo latum ke. Amen si Karbi chotlo, latum aphan ke Bongo Sena, Bihar Sena atum si kokhetlo latum aphan ke. Latum aphan kapaphere titi ke netum vote nangpipedetji, pu ja ke pupu ke. Jaipong along jongsi nangtum kam klemdam rong, netum Bongali Bihari adim kam nangklemkledet pulote nangtum aphan nangperemji pu jo latum ke pupu. Amatsi latum dak Jaipong Karbi Anglong, Karbi area ke kam nangklem haihedet titi. La apotsi alam abang lahelo, Bongo Sena, Bihar Sena aphan jongsi ke kephlungji pulo tangte, BJP atum aphan ke, Congress BJP atum aphan ke lake phlung vek nangpo, lahelo alam abang. Lasi nelitum la loksi klemlo. Netum BJP a Karbi atum aphan ke la inghonpo lake theklonglo. BJP along kedo Karbi tribal atum aphan, Khilonjia Ohomia Adivasi atum aphan ke netum ke inghon vekpo lake. Non BJP along le do pusita, mo netum power vanglote inghon vekpo. Te isi alam. Neli chinidunde bang damlo ne damdelo ne. Jaipong adim helo chu MP election ahut ta nelitum BJP pen shutdown. Dak helo. Amat netum haide. BJP atum ke kevan ke-ongso le helicopter chevan rongrak. Amat la hala ta ka monit ta avi thu ta APHLC haide. Lapusi alanglitum aphan choro parpiklo eson ke. Lapen dak awareness ke ilitum monit atum ke Tinijang titi apot jo. Lasi netum APHLC pen kopilo kemang, laso alam kopi apotsi kemanglo, kopi along konatsi ketoklo, laheihui alam kachethanthu, ako kiruithuji aphansi netum dak pini awareness campaign nangdolo. Lapen netum rat atum aphan ta choningrilo, lapen netum chechaklo, chaklo lapen klemvekpo, la job card tangho, ration card kipi, Orunodoi kipi, lapen ke job card lapen eson kopi mejong a PMAY. Laheihui kipi lake contract pilongle lake. Contract pilongle lake jongsi contract pidet lote lake netum la komat asi contract akam keklem ma latum aphan ke FIR pipo, netum jail bengvekji latum aphan. Lahelo, lapen akaprek illegal keklem an, a-law netum langlaplo, laso a-law ateng jongsi klemkle te netum FIR pivekpo. Jokle keklem neta, kether apot seta netum pivekpo FIR. Lalo lapen ke arnisi het Dolamara anatthu Hukup pen ha Ouguri an Duar Amla a constituency. Lake Morigaon lapen Nagaon lapen Hojai district a DC atumsi election nangpedolo. Hojai, Morigaon, Nagaon a DC si hadak election nangpedo pulote alam kele abangke halaso area ke Karbi Anglong pen pon-etlo lake. Hojai atum cherai-etlo, Bongo Sena atum cherai-etlo. Mo Hojai pulote Bongo Sena lo ke di. Bongo Sena atum cherai-etlo, lapen Nagaon cherai-etlo, pen Morigaon cherai-etlo. Lapen ko Dolamara anatthu Malasi Dolamara rong 25 bak do. La-an ta Golaghat a DC si election nangselamlo. Lake Karbi Anglong arlo. Karbi Anglong a DC le klem kali. Karbi Anglong arlo si Golaghat a DC si kam nangklem. Election nangpado pulote alam kele abangke laso area ta Karbi Anglong arlo pen ha Golaghat district pon-etlo. Lasi lake netum oppose lo, netum memorandum ta pilo, demonstration ta pilo, lapen nelitum APHLC atum power vanglote labangso area anke Karbi Anglong arlo netum chevanthu-etji. Tangte sir, la ja- Ala tingke abang government atum ke dak kachetangteji alam ave. Hala ration card ko-an ma kedo, laso atengsi ration card along monit ahisap ko-an ma kedo, halaso atengsi sang nanglo. Lapusi labangso asang ko-an ma nangkedo aron ateng pen pivek nangji. Jongsi pipe te alanglitum aphrang pen chothandundet titi pu ne pu. Inut along kilo 1, kilo 1 thandundet titi pu. Lason ke, kethanji aron ave. Lapu jongsi lason kethanlo pulo tangte nelitum ke jail thapvekpo latum aphan. Tangte sir,